ס'האלט מיר דא דף צדיק ז עמוד א', מ'האט אנגעהויבן נעכטן די די סוגיא פון מתה מחמת מלאכה, מ'גייט שנעל צוענדיגן און אנהייבן די משנה. so די גמרא האט געפרעגט אויב א כ'האב גענומען א אקס צו אקערן און ער האט פארלוירן צען פונט, וואס איז די מעשה מיט די צען פונט? דארף איך צוריק צאלן? זאגט די גמרא נישט נאר די צען פונט דארפסטו נישט צוריק געבן, אפילו די בהמה שטארבט as a result פון די פון די שאילה איז לאו באוקמא קהילתא שאילתא, איך האב עס נישט געבארגט עס אריינצולייגן אין א safety deposit box, און ממילא איז איז ער פטור פון איז ער פטור אויב ס'שטארבט מתה מחמת מלאכה. האלט מען דא ההוא גברא דשאיל שונרא מחבריה. ס'איז איינער געבארגט א קאץ, פארוואס דארף ער א קאץ? ס'איז איינער געבארגט א פארוואס פארוואס דארף ער א קאץ? ער דארף א קאץ ווייל ער האט מייז. נו וואס איז געשען? פראבלעם איז אז די קאץ איז געווען נישט קיין טויגליכע בחור, חיברו עליה עכברי וקטלוה, איז די עכברים האבן געגענגט אפ און זיי האבן געהארגעט די קאץ. איז יתיב רב אשי קא מיבעיא ליה כהאי גוונא מאי. איז דאס א מייז כמחמת מחמת מלאכה? למעשה פארוואס איז עס געשטארבן? כמחמת מחמת מלאכה, איך האב עס געשיקט צו גיין הרג'נען די עכברים, איז דו האסט דאך געוואוסט איך האב עס געבארגט פאר דעם, און ס'איז געשטארבן בשעת'ן עוסק זיין אין די מלאכה, איז מתה מחמת מלאכה, אדער או לא, פארוואס נישט? ווייל ס'איז נישט געמאכט זאל שטארבן. ס'איז בעצם דא דא געווען עפעס א פראבלעם. קען זיין אז אפשר איז געווען צופיל מייז. אפשר קענסטו נישט נעמען צו אזא פלאץ, אפשר האסטו עס גענומען צו א פלאץ וואס איז טאקע דא אזויפיל מייז וואס דעמאלטס קען ער נישט. כהאי גוונא מאי. איז אמר ליה ר' מרדכי לרב אשי אמר אבימי מגרוניא משמיה דרבא, גברא דנשי קטלוה, א מאן וואס פרויען האבן געהארגעט, לא דינא ולא דיינא. דאס איז נישט קיין דין תורה בכלל. meaning ס'איז ס'איז א result, ס'איז דא א צד פון זאגן okay פארוואס לכאורה די מאן וואלט נישט געדארפט פאלן פאר די פרויען, די פרוי די מאן וואלט געדארפט זיין שטערקער, אבער נאכאלץ די הלכה איז אז ס'הייסט מחמת מלאכה און ס'איז אפילו נישט קיין סוגיא. איכא דאמרי די שאלה איז נישט געשטארבן וועגן ס'איז געווען דארט אפשר צופיל מייז, נאר און ער איז געווען שוואך, פארקערט איז אים אזוי געלונגען אז ער האט געגעסן אזויפיל אז ער איז געשטארבן פון עסן אזויפיל. איכא דאמרי אכל עכברא טובא וחבל ומית. ער איז געווארן קראנק פון עסן אזויפיל עכברים און וועגן דעם איז ער געשטארבן. יתיב רב אשי קא מיבעיא כי האי גוונא מאי, אמר רחמנא לרב אשי הכי מגרוניא גברא דנשי קטלוה לא דינא ולא דיינא קוק אריין אין רשי אז וואס מיינט גברא דנשי קטלוה אז אין די case רעדט מען אז בעל בעילות הרבה, יא ס'איז נישט ווייל פרויען האבן געגענגט אפ און ער איז געשטארבן פאר דעם, איז ער ער איז געשטארבן אלס א result פון בעל בעילות הרבה, האט זיך געלאזט וואויל גיין, און און וועגן דעם איז ער געשטארבן, איז דאס אויכעט בעצם, דאס איז מתה מחמת מלאכה, אין any case איז ביידע פון די cases מתה מחמת מלאכה, און גייען מיר ווייטער. אמר רבא, א געוואלדיגע פשוטע עצה. האי מאן דבעי למישאל מילתא מחבריה, איינער וואס וויל בארגן עפעס וליפטר און ער וויל זיין פטור, איז דא א פשוטע זאך, נימא ליה, דיין פאטער איז אויך געווען אויפן האנט? איז וואס? ניין אונז, איך ווייס נישט וועגן דיך, אבער יא אונז זעמיר, okay, די שיעור האט זיך אנגעהויבן א שיעור צוריק, א שעה צוריק, איז איך וויל, איך בין מוחה, איך בין מוחה אויף די, דו האסט יעצט האסט אראפגעריסן. איז אמר רבא. אמר רבא האי מאן דבעי למישאל מילתא מחבריה וליפטר נימא ליה השקיין מיא. דו ווילסט זיין פטור? דו ווילסט בארגן עפעס, ווילסט זיין פטור, דא א פשוטע וועג, ס'איז א hack אין די סיסטעם. וואס זאלסט טון איז, בשעת דו בארגסט עס, זאג אים, הער מיך אויס, meaning די שואל גייט צו צו די משאיל, ער בארגט אים זיין שיינע קאר, ער בארגט א Audi, און ער זאגט אים, דו ווייסט בשעת די דאס, טו מיר א טובה, גיי ברענג מיך א קאפ וואסער. און למעשה, יענער גייט, ווען ער, בשעת ער געט דיך די keys, גייט ער דיך ברענגען די קאפ וואסער, איז שאלה בבעלים, איז דעמאלטס איז ביסטו פטור. איז אמר ליה השקיין מיא דהוה שאילה בבעלים, ואי פיקח און אויב די משאיל איז א פיקח און איז א step ahead זאגט ער נימא ליה שאיל ברישא והדר אשקיך וואס אזוי ווייט טרינקן no problem נעם די keys ביסט א שואל יעצט גיי איך דיר ברענגען א קאפ וואסער no problem. אמר רבא מיקרי דרדקי א מלמד, שתלא, landscaper, טבחא, די butcher, אומנא, די מוהל, וספר מסא, און די ספר מסא און די און די barber, איז די אלע מענטשן זענען אויף payroll פאר די שטאט, איז די אלע מענטשן ארבעטן פאר די שטאט, און זיי ארבעטן פאר יעדעם איינעם. און ממילא ביי זיי כולן בדנא ובדתייהו כשאילה בבעלים דמי. און איך גיי לערנען געוויסע ראשונים, איך ווייס נישט גאנצע מחדש ראשונים אבער אפילו ווען די ווארט איז אפילו ווען די בארבער געט דיך haircut איז שאלה בבעלים פאר מיך ווייל ער ארבעט פאר יעדעם איינעם, ער ארבעט constantly פאר יעדעם איינעם, און ממילא אפילו ווען ער ארבעט נישט פאר מיך ער ארבעט פאר יענעם, איז נאך אלץ שאלה בבעלים, איז יעדע מאל ווען ער בארגט עפעס גייט ער אייביג זיין פטור, פארקערט יעדע מאל איינער בארגט פון אים יעדער גייט זיין פטור ווייל ער איז אייביג שאלה בבעלים. און אין די on that note אמרי לרבנן לרבא שאלן מה איז איז מען דאס גערעדט ביים שיעור, יא רבא רבא האט דאס געזאגט יא רבא האט דאס געזאגט, האבן די בחורים דארט אריינגערעדט למשל דו ווייסט וועם, דער רבי זיין געזונט, דער רבי זיין געזונט פארוואס ווייל ער געבט דו ביסט דאך משועבד צו געבן שיעור פאר אונז יעדן טאג, so דו געבסט שיעור פאר אונז יעדן טאג, און ממילא אויב אונז בארגן עפעס פון דיך גייען אונז אייביג זיין פטור. רבא האט דאס נישט ליב געהאט, especially נישט ליב געהאט די idea אז ער ארבעט פאר די עולם, איך ארבעט נישט פאר דיך, דו ארבעטסט פאר מיך. איקפד, אמר לי, לאפקומי מינאי קא ביתו, דו ווילסט זאגן אז ענק זענען מיך נישט שולדיג קיין געלט אויב ענק בארגן עפעס פון מיך? אדרבה, אתון שלטי לי, ענק זענען געבארגט פאר מיך, פארוואס? דאילו אנא מצי אשתמוטי לכו ממסכתא למסכתא, אתון לא מציתו לאשתמוטי, אז אויב איך וויל קען איך טוישן די מסכת יעדן טאג, דו קענסט דו קענסט מיך נישט מעכב זיין וואס מ'לערנט דא אין די ישיבה, איך בין דער ראש ישיבה איך קען אפמאכן וואס מ'לערנט, איז I make the rules, איז אויב אזוי איז I run the streets, איז איז איך איך דאס איז מיין דאס איז מיין דאס איך מאך די rules, און איך איך מאך אפ וועלכע מסכת מ'לערנט, און ממילא דו ארבעטסט פאר מיך, ס'איז נימאר עס איז נישט אמת, ולא איהו שעלי ביומא דכלה, אינהו שעילו לי בשאר יומא. ס'איז א האלב אמת וואס רבא האט געזאגט. א גאנץ יאר טאקע קען רבא טוישן. אבער יומא דכלה meaning די די טעג וואס די עולם קומט ימים טובים, וואס דעמאלטס רעדט מען די סוגיות פון ימים טובים, אדער whatever ס'איז געווען, ס'איז געווען צייטן וואס דעמאלטס איז געווען די ירחי כלה, דעמאלטס איז די רבי משועבד צו די עולם. ווייל דעמאלטס דארף ער, whatever די עולם איז אינטערעסירט, די די הלכות חג בחג, whatever איז, דאס דארף ער זאגן. די רעסט פון די יאר דעמאלטס טאקע קען ער אפמאכן. איז ער האט זיך ווענדן טאקע, ער קען טוישן די לימוד דעמאלטס, זיי קען טוישן די לימוד דעמאלטס, און דאס גייט זיין reflected אין די חיובים וועגן שמירה בבעלים. מרימר בר חנינא אוגר קדנייתא לבי חוזאי. איז מרימר בר חנינא האט פארדינגען קדנייתא פאר חוזאי. וואס איז קדנייתא? א פריידע, א בהמה, א mule. יעצט נפק לדלויי טעינה בהדיה, איז ער געגאנגען בעצם, ער האט געהאלפן פאקן די די truck. פשעו בה, זיי האבן פושע געווען אין מיס, און זי איז געשטארבן. אתו לקמיה דרבא, חייבינהו, רבא האט מחייב געווען די די בי חוזאי צו צאלן פאר די פריידע. אמרי ליה רבנן לרבא, פשיעה בבעלים היא. ביסט גערעכט ס'איז געווען א פשיעה, אבער סוף כל סוף ס'איז א פשיעה בבעלים, ווייל ווייל ווי האט ער געהייסן מרימר האט דארט געהאלפן אנלאדענען די די בהמה, איז אויב אזוי בשעת וואס זיי זענען געווארן שועלים איז איז געווען א א האט ער געארבעט פאר זיי, און ממילא איז עס פשיעה בבעלים איכסיף. און דאס מען האט שוין געזען דאס אפאר מאל, ס'איז דא אין שס אפאר מאל especially לגבי רבא, אין גיטין איז דא צוויי מאל דאס וועגן רבא, דא אין בבא מציעא האט מען שוין געזען אז at least פיר מאל אין שס איז דא די מעשה וועגן רבא אליין, איז רבא גע'פסק'נט, מען האט אים געפראווט ער איז wrong און ער האט זיך פארשעמט, איז האט זיך אויסגעשטעלט נאכדעם אז ער איז געווען גערעכט לכתחילה ולאו מטעמיה. איז איכסיף, רבא איז פארשעמט געווארן, ווייל ער האט אים געכאפט, געווען stumped, לסוף גדול מילתא דלמייסד טעיני דנפק, איז ס'האט זיך אויסגעשטעלט נאכדעם, די מעשה וואס רבא געהערט איז טאקע געווען wrong, די מעשה וואס רבא געהערט איז טאקע, איז רבא טאקע wrong געפסקנט, רבא געהערט אז ער האט זיי געהאלפן פאקן, אויב ער האט זיי געהאלפן פאקן איז פשיעה בבעלים, וואלטן זיי געדארפט זיין פטור, למעשה שטעלט זיך אויס ער איז קיינמאל נישט געגאנגען פאקן, די סיבה וואס ער האט געפאקט איז ווייל די חברה זענען געווען בחורים, און מען געבט keys פאר די בחורים וואס דרייוון, די ווייסט ס'גייט דאך נישט טויגן, איז ער געגאנגען זיכער מאכן פאר זיין בהמה sake, נישט וועגן, ער איז נישט געגאנגען זיי העלפן, ער איז געגאנגען זיכער מאכן אז זיי הרג'נען נישט די engine דא, אז אז ס'איז געפאקט even, ס'איז דא, ס'איז מיט די capacity, ס'איז די center of gravity, אז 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 ס'איז בסדר, מען ארבעט נישט איבער די בהמה, און וועגן דעם איז ער נישט געגאנגען ארבעטן פאר זיי, ער איז געגאנגען ארבעטן פאר זיך, און ממילא נישט קיין פשיעה בבעלים. ס'איז דא גמרא פיין, גוטע מעשה, סוף כל סוף קומט דא אויס עפעס אנדערש אבער. עס קומט אויס אז רבא האלט אז פשיעה בבעלים איז פטור, אונז האבן געהאט א שאלה, א גרויסע מחלוקת אמוראים, אויב פשיעה בבעלים איז פטור אדער נישט, קומט אויס לויט דורך די מעשה אז פשיעה בבעלים איז פטור, ווייל אויב נישט, פארוואס איז רבא פארשעמט געווארן, און מען איז anyway חייב. זאגט די גמרא. הניחא למאן דאמר פשיעה בבעלים פטור, משום הכי הכסיף, וועגן דעם איז ער לכתחילה פארשעמט געווארן, אלא למאן דאמר חייב אמאי איכסיף, לא, איז דאך פארוואס, ווייל ווי קומט אריין פשיעה בבעלים, פשיעה בבעלים איז חייב, זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט געווען די מעשה, לא מפני שפשעה ס'איז נישט געווען קיין פשיעה, אלא איגנבא גניבא, די בהמה איז גע'גנב'עט געווארן, אדער מתה כדרכא ביי מתה כדרכא בי גנב, און די בהמה איז געשטארבן, וואס לקמיה דרבא חייבינהו, רבא מחייב געווען אמר להו רבנן לרבא גניבא בבעלים איכסיף ספקא דמילתא דמייתי דינא נפק, די זעלבע מעשה נאר נישט קיין פשיעה איז געווען א גניבה אבידה. על כל פנים חזינן אז ס'איז דא א פטור פון מתה מחמת מלאכה און און מ'האט געזען אפאר הלכות וועגן דעם און פארשטייט זיך מיט דעם האט מען געענדיגט דערווייל די סוגיא פון בא לאבימה לא ישלם. דאס איז ממש א תוהו ונתנה'דיגע משנה, קומט אויף אין יעדע תוהו ונתנה'דיגע סוגיא, השואל את הפרה, איינער וואס דינגט א פרה, איינער וואס בארגט א פרה, I'm sorry. יעצט פארשטייט זיך די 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 basic חילוק צווישן א שואל און א שוכר איז, אז א שואל איז כל הנאה שלו, און וועגן דעם נעמט ער זיך אונטער אפילו אונס, און א שוכר איז נישט כל הנאה שלו, ער צאלט, וועגן דעם האט ער נישט די זעלבע level פון liability ווי א שואל, און וועגן דעם איז ער פטור פון אונס. וואס איז אויב איינער איז ביידע, ער איז סיי א שואל און סיי א שוכר? so לאמיר פשוט אויסרעדן די case אין די משנה אויסווענדיג און נעמען א second די משנה. so דער מענטש לאמיר זאגן זונטאג איז ער א שואל און מאנטאג איז ער א שוכר. יעצט איז דער בהמה געשטארבן. איז די שאלה איז ווען איז ער געשטארבן? איז ער געשטארבן זונטאג איז ער געשטארבן מאנטאג? למאי נפקא מינה? אויב איז ער געשטארבן זונטאג איז ער חייב, איז ער געשטארבן מאנטאג איז ער איז ער פטור. right? ווייל איז ער געשטארבן ווען ער איז געווען א שואל איז ער חייב, איז ער געשטארבן ווען איז ער טאקע געשטארבן? איז דא דריי cases. איין case איז ווי די משאיל זאגט איך ווייס אז ס'איז געשטארבן פארשטייט זיך די משאיל איז דא א משאיל מיט א שוכר יא? מ'גייט אים רופן א משאיל ווייל ער וויל זיין א משאיל, ער וויל זאגן אז ס'איז געווען אין די צייט פון שאילה ווייל דעמאלטס איז ער זיין חייב. ער וועט זיין א שוכר, מ'גייט אים רופן א שוכר ווייל ער וויל זאגן אז ס'איז געשטארבן דווקא אין די צייט פון שכירות. איז משאיל אומר בשעה שהיתה שאילה מתה, ער זאגט בשעה שהיתה שכירה מתה. איז אויב זיי ביידע שרייען חי וקיים איז נישט דא וואס צו טון, ס'איז א ברי און ברי. איז דעמאלטס המוציא מחברו עליו הראיה וועט זיין פטור. אויב whoever איז א ברי basically שטייט אין די משנה whoever איז זיכער מיט זיך איז די הלכה זיין ווי אים און די אנדערע ווייסט נישט. לאמיר זאגן איך זאג ס'איז זיכער די טאג וואס איז געווען געבארגט און די אנדערע זאגט אים איך ווייס איך האב נישט געטשעקט. אין אזא case אויב דו ביסט זיכער ביסט זיכער איז די אנדערע דארפן צאלן. אויב די אנדערע זאגט איך בין זיכער ס'איז געווען די טאג ס'איז געווען געדינגען און די אנדערע זאגט איך ווייס נישט איז דעמאלטס אויך. בקיצור. איז השואל את הפרה ושאלה חצי היום ושכרה חצי היום, האלב טאג געבארגט האלב טאג געדינגען, אדער שאלה היום שכרה למחר. שכר אחת איז געווען צוויי קיען, שכר אחת שאלה אחת, ומתו, אין די אלע מעשות, דריי מעשות, און סך הכל למעשה געשטארבן. המשאיל אומר, די משאיל זאגט, שאולה מתה, די אויב מ'רעדט פון צוויי איז עס געווען די שאולה וואס איז געשטארבן, אדער ביום שהיתה שאולה מתה, אדער טאג זי איז געשטארבן. אדער בשעה שהיתה שאולה מתה, וההוא אומר און די אנדערע זאגט איני יודע אין אזא case איז חייב. השוכר אומר, זעסט דאס איז די דגוש, ס'איז beautiful, יא? דארף מדייק זיין די משנה. ער רופט אים א משאיל און ער רופט אים א שוכר. זענען ביידע אמת. זענען ביידע א משאיל מיט א שואל, און ס'איז סיי א מסכים מיט א שוכר. נאר זיין טענה איז א טענה אז איך בין דא א משאיל, און זיין טענה איז אז ער איז א שוכר. פיין. איז השוכר אומר, שכורה מתה ביום שהיתה שכורה מתה בשעה שהיתה שכורה מתה. וההוא אומר איני יודע פטור. זה אומר שאולה וזה אומר שכורה, מיט ביידע זענען ברי ישבע השוכר שכורה מתה, און עט זיין פטור. זה אומר איני וזה אומר איני יודע יחלוקו. אויב ביידע ווייסן נישט, איז ממון המוטל בספק לויט סומכוס איז חולקין, אונז פסק'נען נישט אזוי, אונז פסק'נען אז המוציא מחבירו עליו הראיה. so למעשה, אונז פסק'נען ביידע זענען ברי ביידע איז א שמא, וועט ער זיין פטור. די משנה פסק'נט נישט אזוי, די משנה פסק'נט אויב ביידע זענען ברי און זיי ביידע זענען, עט ער אויך זיין פטור אז אז ס'קען זיין המוציא מחבירו עליו הראיה, אבער אויב די אויב די אויב ביידע זענען שמא איז יחלוקו ממון המוטל בספק, קיינער ווייסט נישט, מיני דא דא א בהמה וואס fifty fifty חייב פטור, fifty fifty צאל fifty fifty איז פיין. זאגט די גמרא שמעת מינה, לערן מיר ארויס א מורא'דיגע א מורא'דיגע הלכה, מנה לי בידך, לאמיר דאס לאמיר נעמען די logic פון די משנה און דאס apply ען צו א loan, אז וואס מנה לי בידך ולא אמר איני יודע, דו ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער, און דו זאגסט אים איך האב טאקע געבארגט, אבער איך געדענק נישט איך האב געצאלט, איני יודע איז חייב. פארוואס? ווייל דא זאגט ער איך האב דיך געגעבן צוויי בהמות, איך האב דיך זיכער געגעבן די צוויי בהמות, מסכים? מסכים. יעצט וואס איז די, און און איך זאג מיט א מיט א קלארקייט אז די שואל איז געשטארבן, און דו זאגסט איני יודע, וואס שטייט אין אונזער משנה חייב? מרא לימא תיהוי תיובתא דרב נחמן דאיתמר, מנה לי בידך ולא אמר איני יודע, רב הונא ברבי יהודה אמרי חייב, רב נחמן ברבי יוחנן אמרי פטור. איז לכאורה דאס איז תיובתא תיובתא דר' נחמן, ווייל דו האסט א משנה וואס זאגט אז מנה לי בידך ולא אמר איני יודע איז חייב, ווייל ער זאגט שאילו מייתי און ער זאגט איני יודע, שטייט אין אונזער משנה חייב. יעצט וואס איז די חידוש פון זאגן חייב? די משנה די חידוש פון זאגן משנה חייב איז אז דו האסט קיין ראיה אז עס איז שאילו מייתי, דו האסט קיין עדים, דו האסט קיין video tape, דו האסט נישט א anything וואס איז נוגע אין הלכות evidence, דו זאגסט, ס'איז בעצם, דו זאגסט חייב, איך זאג איך ווייס נישט ווייל איך בין intellectually honest, איך ווייס טאקע נישט, איך בין honest, נישט intellectually, איך בין honest, איך ווייס טאקע נישט, דו זאגסט מיט א זיכערקייט, האסט א ראיה? נישט קיין ראיה, פארוואס בין איך חייב? ס'איז דא א חידוש אין דעם, אבער היות איך בין זיכער מיט זיך און דו ביסט נישט זיכער, איך בין זיכער דו ביסט מיך שולדיג געלט, דו ביסט נישט זיכער דו ביסט פטור, איז דאס הייסט ברי ושמא, ברי עדיף ביסטו חייב. ס'איז א מחלוקת. אין אונזער משנה שטייט מ'איז חייב. שאילו מייתי אינו יודע חייב. זאגט די גמרא ניין. כדאמר ר' נחמן כגון שיש עסק שבועה ביניהם, הכא נמי כגון שיש עסק שבועה ביניהם. אז מ'גייט דא invent ן א עסק שבועה. וואס מיינט א עסק שבועה? א עסק שבועה קען מען שוין זען. היכי דמי עסק שבועה. כדאמר, meaning, וואס מ'גייט דא טון איז מ'גייט זאגן, די תירוץ וואס די גמרא האט יעצט געזאגט איז, די ערשטע step פון די תירוץ איז, ביסט גערעכט. אין די case פון די משנה ווי ער זאגט שאילו מייתי און ער זאגט איני יודע האט ר' נחמן טאקע געהאלטן איז פטור. און די משנה וואלט געזאגט איז פטור. די משנה רעדט נישט פון דעם. די משנה רעדט פון א אנדערע מעשה. יעצט וואס מיינט די עסק שבועה כדרבא דאמר רבא מנה לי בידך ולא אמרו אין לך בידי אלא חמשים ושאר איני יודע מתוך שאין יכול לישבע משלם. איז ערשט גייט מען רעדן פון די קאנצעפט בהלוואה און מען גייט עס import ן צו אונזער סוגיא. so וואס איז די קאנצעפט? די קאנצעפט איז אזוי. אונזער ערשטע case איז, ביסט מיך שולדיג טויזענט דאלער. דו זאגסט, קען זיין, כ'ווייס נישט. וואס איז די הלכה? וואס איז די הלכה? ניין. איך רעד נישט די משנה. אונז זענען מיר ר' נחמן. די משנה מיט די ערשטע חברה דארט מיט ר' אהרן מיט ר' יודא זענען אלע happy. יא ר' אהרן מיט ר' יודא זענען זייער זייער happy. זיי האבן א משנה וואס support זייער case. ברי ושמא איז חייב. זיי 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 זענען גוט. so אונז רעדן מיר נישט פון זיי. אונז גיימיר רעדן פון ר' נחמן. ר' נחמן האט א גרויסע פראבלעם מיט אונזער משנה. און ר' נחמן זאגט אז אין הכי נמי מיט די משנה, אויב ער זאגט שאילו מייתי און יענער ענטפערט צוריק איני יודע, זאגט ר' נחמן די הלכה איז פטור. וואס רעדט די משנה? אנדערע מעשה. so לאמיר יעצט צוריק גיין צו הלוואה. איך זאג ביסט מיך שולדיג טויזענט דאלער. דו זאגסט ביסט מיך פופציג דאלער. וואס איז די הלכה? מודה במקצת דארף שווערן א שבועת התורה. וואס איז אויב דו זאגסט אזוי? יעצט מ'דארף פארשטיין, ס'איז וויכטיג אויסצורעדן נאך פאר די נעקסטע step אין די גמרא. מודה במקצת איז אפאר components. ס'איז דא טויזענט דאלער, דאס איז מיין תביעה. און אין דיין תירוץ דארף זיין צוויי key components. ס'דארף זיין א הודאה, ס'דארף זיין א כפירה. די הודאה מיינט ביסט גערעכט פופציג. די כפירה מיינט נישט גערעכט די אנדערע פופציג. דאס איז, די ביידע זענען important. okay? אן דעם איז נישטא קיין שבועת מודה במקצת. so דא איז וואס איז מיט אזא מעשה? ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער. זאגסטו אזוי, פופציג ביסטו גערעכט, so איך check אויף די הודאה, פופציג ביסטו גערעכט. די אנדערע פופציג ווייס איך נישט. קען זיין, קען זיין יא, קען זיין נישט, איך געדענק נישט. איז וואס איז וואס איז דעמאלטס? איז דא דא א פראבלעם. פארוואס? ווייל בעצם דו owe סט מיך א שבועה. די רגע וואס דו האסט מודה געווען, איז דא, דא דארף, דארף דא זיין בעצם א שבועה. א מודה במקצת, א שבועה מן התורה. די פראבלעם איז דו קענסט נישט שווערן. פארוואס וואס מיינט א שבועה? א שבועה זאגט איך שווער איך האב נאר געבארגט פופציג. דו קענסט נישט שווערן דו האסט נאר געבארגט פופציג, ווייל דו ווייסט נישט פון די אנדערע פופציג. איז די היות דו קענסט נישט שווערן מתוך שאינו יכול לישבע, ס'איז א ריזיגע יסוד, מתוך שאינו יכול לישבע, היות דו קענסט נישט deliver ן די שבועה, משלם דארפסטו צאלן. זאגט ר' נחמן, די סיבה וואס מ'דארף שווערן אין די משנה איז פאר די זעלבע סיבה. יעצט, ווי אזוי? איז מ'קען נישט נאר רעדן פון איין קי, ווייל איין קי וואס דו זאגסט, וואס איך בין דיך תובע, און דו זאגסט ברי ושמא ברי עדיף, דאס איז נישט קיין חמשין ידענא חמשין לא ידענא, ווייל דאס איז די גאנצע הונדערט לא ידענא. right? און די מעשה נוצן מיר, so מ'דארף דא import ן נאך א קי. so מ'גייט import ן נאך א קי. so וואס מ'גייט דא טון איז, אז די משנה זאגט אז ר' נחמן וועט איינזעצן די גאנצע משנה אז ס'געווען דא צוויי קיען. און אין די סיפא פון די משנה ווי אין די משנה איז דא צוויי קיען, איז דא דריי קיען. און מ'גייט זאגן אזוי, די תביעה איז געווען, איך האב דיך געגעבן צוויי קיען, איין טאג געבארגט, איין טאג געבארגט, איין טאג געדינגען. און איך זאג, און ביידע זענען געשטארבן. דאס איז די מעשה. די מעשה איז ביידע זענען געשטארבן. יעצט, די ש איך זאג ביידע זענען געשטארבן אויף די טאג פון די שאלה, און דו זאגסט אזוי, איינער איז געשטארבן אין די טאג פון די שאלה, ביסט גערעכט, די אנדערע ווייס איך נישט. אין אזא case זאגט די משנה ביסט חייב, פארוואס? וועגן יעצט ביסטו א מודה במקצת, יא און און ממילא מתוך שאין און דו דארפסט שווערן, איז מתוך שאינו יכול לישבע משלם. הערסט? ס'איז ממש אזוי ווי מ'קען נעמען א משנה און מ'קען וואס בעצם. הונדערט פראצענט support ר' יהודה מיט ר' הונא, און you turn on its head. למעשה וואס קומט דא אויס איז נישטא קיין ראיה, ווייל ר' נחמן וועט זאגן אז די case וואס ענק רעדן פון אז ער קומט מיט ער זאגט איין קי און די קי איך זאג מיט א זיכערקייט ס'איז געווען א שאלה און דו זאגסט אז ס'איז געווען א ספק דו ווייסט איני יודע, זאגט ר' נחמן אזא case איז פטור. ברי ושמא זאג נישט ברי עדיף, נישט פטור. וואס איז די מעשה מיט די משנה? די משנה האט צוויי קיען. זאגט דאמר רבא מנה לי בידך ולא אמר אין לך בידי אלא חמישים. והשאר איני יודע און די rest ווייס איך נישט. וואס איז זיין הלכה דעמאלט זאג איך שאני יכול לשוב משלם. איז אויב אזוי גייט מען איינרעדן איז משכחת לה גייט מען איינזעצן אונזער משנה מיט די זעלבע logic system. רישא בבית איז געווען צוויי קיען סיפא בגימל. וואס מיינט עס? רישא בבית דאמר ליה. בית פרות מסרתי לך. איך האב דיך געגעבן צוויי קיען, פלגא דיומא בשאולה פלגא דיומא דשכירות דאס איז געווען אונזער deal. אי נמי, חד יומא בשאולה וחד יומא דשכירות. אי מייתי תרוייהו בעידן דשאולה און איך זאג ביידע זענען געשטארבן צייט פון שאולה. ואמר ליה שואל און דער שואל זאגט צוריק, חדא אין, ביסט גערעכט בעידן דשאולה מייתי. ביסט גערעכט. כ'בין דיך שולדיג. ואידך לא ידענא, כ'ווייס נישט, דו ביסט נישט למעשה ווי בין איך איך ווייס נישט. און וואס איז דעמאלט מאך שאני חילול שבת משלם, וסיפא זיין בגימל, דאמר ליה גימל פרות נתתי לך, בית בשאולה ואחת בשכירות. און מייתי הני תרתי דשאולה, יעצט דא געווען צוויי קי, איז דא געווען, האט מען דאך געדארפט import ן נאך א קי, so ווייל אין די סיפא רעדט מען אז ער האט אים געגעבן צוויי, שטייט ער האט אים געגעבן צוויי פרות, איינס איז א שואל, און איינס איז א שכירות, so דא זאגט ער געבן דריי קיען, צוויי שאולה און איין שכירות, און ער זאגט אז די צוויי וואס זענען געשטארבן זענען ביידע געווען די שאולה, און ער זאגט אים וואס, איינס זעכער געווען א שאולה obviously, און די אנדערע ווייס איך נישט, איז דעמאלטס די זעלבע זאך, ואמר ליה שואל אין חדא דשאולה obviously מייתי, ואידך לא ידענא דשאולה מייתי ודקיימא, ודקיימא דשכירות היא, אדער פארקערט, און דער וואס איז געבליבן לעבן די שכירות, אי די שכירות מייתי, ודקיימא דשאולה, און מתוך שאני חדא שווה משלם, דאס איז פשט אין אונזער משנה. יעצט, די גמרא גייט גיין אביסל אויף און צו פארשטיין אונזער משנה, אונז האבן שוין פארשטאנען אונזער משנה. meaning, ר' נחמן האט מסביר געווען אונזער משנה. ר' נחמן גייט נאר מסביר זיין די משנה לויט רמי בר חמא. יעצט רמי בר חמא האלט איז דאס א גרויסע מחלוקת, און אונז האבן שוין געזען וועגן די מחלוקת, מ'גייט זען נאך וועגן די מחלוקת, און דאס איז אויב די גאנצע פרשה פון, אויב מ'קוקט אריין א חומש, איז די שבועת מודה במקצת שטייט אינמיטן שבועת השומרים, ס'איז אין די פרשה פון שומרים שטייט דארט די פרשה פון מודה במקצת. רמי בר חמא האלט אז שבועת נארמאל וואס אונז ווייס מיר איז, און אזוי די הלכה, אז ס'דא צוויי שבועות התורה, ס'דא ס'דא דריי, אבער לאמיר רעדן פון די צוויי, ס'דא צוויי שבועות השומרים, איין שבועת התורה, איין שבועת התורה איז הלוואה, מנה לי בידך, אין לך בידי חמישים, perfect, דאס הייסט א מודה במקצת. דאס איז א. ער דארף האבן א כפירה, ער דארף האבן א הודאה, די אלע components האט מען גערעדט. ס'איז דא נאך א שבועה, דאס איז שבועת השומרים, איך האב דיך געגעבן א האמער, און ווי איז די האמער? זאגסטו ס'איז גע'גנב'עט געווארן, שווער! דארפסט נישט שווערן. רמי בר חמא האלט ס'איז נישט דא אזא שבועה. רמי בר חמא האלט ס'איז נאר דא א שבועה ווען איינער זאגט אזוי, איך האב דיך געגעבן א האמער, און דו זאגסט צוריק, לויט רמי בר חמא איז נישטא קיין שבועת התורה. ס'איז נאר דא שבועת התורה, לויט רמי בר חמא, ווען איך זאג, איך האב דיך געגעבן דריי האמערס. אן דריי האמערס לויט רמי בר חמא איז נישטא קיין שבועת התורה. און עס דארף זיין אזוי. ווייל ס'דארף, ווייל רמי בר חמא האלט אז יעדער שומר דארף אויך זיין א מודה במקצת. מודה במקצת איז א intrinsic part פון שבועת התורה. נישט דא קיין שבועת התורה סיי ביי שומרים סיי ביי מודה במקצת אן א מודה במקצת. מודה במקצת איז א key component. און ממילא דארף אייביג זיין עפעס וואס דו ביסט כופר, עפעס וואס דו ביסט מודה, און עפעס וואס דו ווילסט שווערן אויף. right? so בעצם דארף אייביג זיין אזוי. איז עס complicated? okay. so איך דארף, איך האב דיך געגעבן דריי האמערס. איז דארפסטו זאגן אזוי. און אלע דריי איז געווען א פשיעה. זאגסטו אזוי. איינס, ביסטו גערעכט. א הודאה. ביסט גערעכט, ס'איז געווען א פשיעה. איינס איז קיינמאל נישט געשען. א כפירה. never happened. האסט מיך נאר געגעבן צוויי. און די דריטע איז גע'גנב'עט געווארן, און איך שווער ס'איז געווען א גניבה. יא, ווייל ער מוז האבן די, די, ער דארף האבן די factor, ער דארף האבן די, די מודה במקצת factor. און יעצט again, אין מודה במקצת איז די כפירה א key component. meaning, אזוי ווי די הודאה איז א key component, די כפירה איז א key component. דו דארפסט קענען זאגן, איין מינוט, דו דארפסט קענען זאגן, it never happened. איני יודע doesn't qualify. איז וועגן דעם איז קען מען נישט דא האבן די זעלבע צוויי דריי קיען, מען גייט דארפן האבן דריי קיען און פיר קיען. so, לאמיר זען אינעווייניג. וואס האסטו געוואלט זאגן? גניבה דארף ער דאך שווערן. גניבה איז די one וואס ער וויל זיך פטר'ן. so again, ס'דארף אייביג זיין עפעס וואס דו לייקנסט. איז גייט איז דא א שבועה אויף דעם? ס'איז יא, אבער די שבועה קומט נאר נאך, ווייל אזוי אזוי לערנט ער די פרשה. ער זאגט די תורה איז נאר מגלה די שבועה צוזאמען מיט שבועת מודה במקצת. so עס גייט דא זיין צוויי שבועות. אבער די צוויי שבועות קומען אייביג צוזאמען. איז לאמיר זען אינווענדיג. אלא רמי בר חמא דאמר, ד' שומרים צריכין כפירה במקצת והודאה במקצת, משכחת לה רישא בג' וסיפא בד', רישא בג' דאמר ליה אזוי, ג' פרות נתתי לך. וואס איז געווען די דיעל? פלגא דיומא בשאלה פלגא דיומא דשכירות, אי נמי חד יומא בשאלה חד יומא דשכירות, ומייתי ג אלע דריי כולהו בעידן שאילה, ואמר ליה שואל אזוי, חדא להדם, די ערשטע נעווער העפענד, און די אנדערע צוויי איז אזוי, חדא אין ביסט גערעכט בעידן דשאלה מייתי, ואידך לא ידענא בעידן דשאלה מייתי בעידן דשכירות מייתי. דמתוך שאינו יכול לשוב ומשלם ודוד זה חיוב ושביעית התורה נקרא נישט און משלם. ספר בד' דומה לד' פרות זייט לך ג' בשלח ודוד בזכירות. און מייסט יענך ג' זאגט יענער די שאלה וועלכע דריי זענען געשטארבן? די אלע דריי פון די שאלה. ואמר לה שואל אז אזוי חדא לאדם חדא אין די שאלה מייסה ואידך לא דנה דזכירות מייסה ודקיימא די שאלה די שאלה מייסה וקיימא דזכירות מתוך שאינו יכול לשוב ומשלם. מעגניפיסענט גמרא. ממש דעלישעס גמרא. איז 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 דאס איז בעצם די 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 שאלה וויאזוי מ'לערנט די משנה. so again, די פשוט'ע גלאטע וועג פון לערנען די משנה איז, ברי ושמא ברי עדיף. איך זאג, אונז האבן געהאט די גמרא אין בבא קמא, יא ווען די אקסן די מועד האט געשטויסן די תם האט געשטויסן, און דאס איז געווען די סוגיא דארט, איז דא די זעלבע שאלה דא, און דאס איז וועלכע וועלכע פרה איז געשטארבן, איז אדער ווען איז עס געשטארבן, איז געשט איז די די משל זאגט בשעת שאילה, די סוחר איז דא דריי options וואס ער קען זאגן, meaning לאו דווקא די משל האט דאס געזאגט, דעם אויב די משל האט געזאגט בשעת שאילה און ער איז א ברי, איז דא צוויי options, אויב יענער איז אויך א ברי, האבן אונז געזען אין די משנה, איז ער פטור, אויב meaning ער קען שווערן ער וועט זיין פטור. נו, דו זאגסט זכירה, שווער, פטור. אויב זאגסט ער איני יודע געשטאנען אין די משנה אז ער איז חייב, און רב הונא ורבי יהודה זענען זייער happy, זיי האבן א ראיה ברי ושמא ברי עדיף, און רב נחמן איז זייער נישט happy, און וועגן דעם import ער נאך א פרה אין די משנה, און ער מאכט דא א עסק שבועה, און די סיבה וואס מען שווערט דא אין די שבועה אין אונזער משנה איז נישט קיין שבועת התורה פון שבועת השומרים, ס'איז א שבועה דרבנן פון מתוך שאינו יכול לישב ומשלם, און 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 לויט רמי בר חמא האט דארף דארף ר' נחמן import ן צוויי פרות, אדער אין די אנדערע case דארף ער import ן דריי פרות, בקיצור ס'איז יום טוב אין די וואכן, ס'איז ממש beautiful און געוואלדיג און delicious. זאגט די גמרא ווייטער, זה אומר שאולה מתה וזה אומר זה אומר שכירה ישבע, ישבע השוכר ששכירה מתה. ואמאי מה שטענו לו הודה לו מה שהודה לו טענו, פארוואס? דארפסט אריינטראכטן וואס איז דא געשען. אויב זענען ביידע א ברי, איז וואס איז דא די דין תורה? איז די דין תורה איז, לאמיר זאגן, ווען דו שווערסט, שווערסטו אייביג אויף מיין טענה. קענסט נישט אייביג שווערן אויף א צווייטע זאך. איז דא, איז דא דא צוויי קיען. יא? איז, אויב איז דא צוויי קיען, איך, איך זאג, מיין תביעה אויף דיך איז פאר די רויטע קי. יא, בעצם זענען obviously ביידע די זעלבע קאלער, נישט קיין תביעה. אבער, און, און דו ביסט מיך מודה די ווייסע קי. right? ווייל די איינציגע געבארגט און איינציגע דינגען. איז אין אזא case איז ווי קענסטו מיך דא יעצט ווי קענסטו מיך דא שווערן? איך האב דיך קיינמאל נישט תובע געווען יענץ. איז דו שווערסט מיך אז די שכירה איז געשטארבן. איך האב דיך קיינמאל נישט גערעדט וועגן די שכירה. איך זאג דיך אז די שכירה איז נישט אז די שכירה איז געשטארבן. איז מה שטענה לא הודה מה שהודה לא טענה. איז ווי קען ווי קומט דא א שבועה ווי קומט דא א שבועה? דאס דאס מען רעדט דא פון א standard שבועת השומרים. זאגט די גמרא מען רעדט דא על ידי גלגול. פארוואס? ווייל דא בית דין זאגט אזוי. בית דין זאגט פאר דעם מענטש, וואס זאגסטו? דו ביסט דער סוחר. וואס זאגסטו? דו זאגסט אז די שכירה איז געשטארבן. אויב די שכירה איז געשטארבן דארפסטו שווערן א שבועת התורה. right? יעדע מאל איינער וויל זיך פטר'ן, ביי שבועת השם תהיה בין שניים. וואס גייסטו שווערן? דו גייסט שווערן אז ס'איז געשטארבן שלא בפשיעתך. זייער גוט. יעצט האסטו א שבועת התורה. גייען מיר ארויף לייגן אויף דעם א גלגול שבועה, און די גלגול שבועה איז שווער אויכעט אז די זכירה מתה, ביום שהיתה זכירה מתה whatever ס'איז געווען. חוץ פון meaning אזוי, איז דא די שבועה וואס על פי דיין אייגענע admission דארפסטו שווערן, א שבועת השומרים, איז אויף דיין שבועת השומרים, פיין. די נעקסטע הלכה איז געווען איז זיי מרני דיי וזיי מרני דיי, הא מנה שמחת אידם המומרים לבסוף חולקין, און למעשה די רבנן פארשטייט זיך דינגען אויף דעם, דינגען זיך ווייל די רבנן האלטן אז המוציא מחברו עליו הראיה. בעי רב אבא אמאמא. אה. okay. okay. לאמיר גיין ביז די משנה. אבער דאס איז אביסל heavy דאס. לאמיר זען. בעי רב אבא אמאמא. ערשט לאמיר גיין. נע, עס איז straight forward. לאמיר גיין. שאלה בבעלים, שכרה שלא בבעלים מאי. נא הער. ער. וואס איז דא געשען איז אזוי. איך בין געקומען בארגן דיין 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 קאר. איך קום בארגן דיין קאר. און ס'איז געווען בבעלים. בשעת מעשה איז די שאלה, דו האסט געארבעט פאר מיך בשעת מעשה. יעצט. דו רופסט מיך אן איך דארף מיין קאר צוריק, זאג איך איך דארף עס פאר נאך א טאג, no איך קען עס נישט צוריק געבן, איז you know what I'll pay you for it, no problem, איז יעצט צאל איך דיך, איז יעצט בין איך געווארן א שוכר, so זונטאג בין איך געווען א שואל, און again אויב עפעס וואלט געשען זונטאג בין איך פטור אינגאנצן, ווייל ס'איז געווען שאילה בבעלים, מאנטאג בין איך א שוכר, איך האב נאך די, ס'איז transferred, די פטור פון פון די בעלים, פון שאילה בבעלים, האט transferred צו מאנטאג אדער נישט? נישט נאר די הוה אמינא, די מסקנא אויך. די תירוץ איז א יא. פארוואס? ווייל די חיוב וואס איך האב מאנטאג פון גניבה ואבידה איז נישט קיין נייע חיוב, ס'איז די זעלבע חיוב, ס'איז א המשך, איך בין קיינמאל נישט געווארן אויס מחיוב אין גניבה ואבידה. היות די רגע וואס איך האב גענומען די קאר בין איך געווארן מחיוב בגניבה ואבידה, און איך בין דעמאלטס געווען פטור פון גניבה ואבידה, איז ווען בין איך געווארן אויס, ווען בין איך געווארן ווען בין איך געווארן מחיוב? איז היות די חיוב איז נישט קיין נייע חיוב, די חיוב פון גניבה ואבידה ציט זיך פון זונטאג, און ממילא ביסטו פטור. לאמיר זען אינעווייניג אין די גמרא. די גמרא פרעגט, די גמרא זאגט נישט straight out, אבער אזוי זעט אויס. בעי רב אמי אמר שאלה בבעלים, און נאכדעם שכרה שלא בבעלים מאי. מי אמרינן שאילה לחודא קיימא, ושכירות לחודא קיימא, וועגן דעם ביסטו זיין חייב, או דילמא שכירות בשאלה מישך שייכא. פארוואס? דהא מיחייב בגניבה ואבידה. איז אזוי, איז די ערשטע צד איז, אם תמצא לומר, שכירות בשאלה מישך שייכא, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין פארקערט? שכרה בבעלים ושאלה שלא בבעלים. אה, וואס וועט זיין פארקערט? וואס אויב דו גייסט ארויף א step? וואס דעמאלטס וועסטו נישט קענען זאגן אז ס'איז א המשך ווייל דא ביסטו געווארן מער מחיוב, דו האסט באקומען נייע חיובים. meaning, שכירות קען זיין א extension פון שאלה, ווייל דו ביסט גארנישט מער מחיוב היינט ווי נעכטן, און ממילא די חיובים וואס דו האסט היינט קענען זיין נאכגעשלעפט פון נעכטן. אבער וואס איז אויב דו flip סט עס, און דו זאגסט אז ערשט געווען די שכירות נאכדעם געווען די שאלה? און דעמאלטס האסטו באקומען נייע חיובים היינט, אויב האסטו באקומען נייע חיובים היינט, האסטו לכאורה מפקיע געווען די חיובים פון נעכטן. זאגט די גמרא מאי, שאלה בשכירות ודאי לא שייכא, או דילמא כיון דשייכא במקצת כמאן דשייכא בכולה דמי. אדער ס'קען זיין על כל פנים די גניבה ואבידה מוז זיך נישט טוישן, ביסט גערעכט, די אונס, there's no way פון זאגן די אונס גייט זיין א המשך פון נעכטן, אבער על כל פנים די גניבה ואבידה קען זיין א המשך פון נעכטן. okay, איך געדענק נישט וועלכע פון די ראשונים לערנען אזוי, כ'מיין איינער פון די ראשונים לערנען אזוי, פיין. אם תמצא לומר, לא אמרינן כיון דשייכא במקצת כמאן דשייכא בכולה דמי. לאמיר זאגן מ'זאגט דאס נישט. מ'זאגט נישט אז כיון דשייכא במקצת כמאן דשייכא בכולה. און מ'וועט זאגן אז, ניין, sorry. שייכא בכולה מיינט לכאורה אז רגע האלב פון דיינע חיובים קענסטו נאך אלץ בעצם זאגן אז ס'איז געווען א שאלה בבעלים, זאג שוין אויף די גאנצע. פיין. איז אויב דאס נישט אזוי זאגן, און וואס וועט זיין שאלה בבעלים? ושכרה שלא בבעלים, וחזר ושאלה, מאי. און וואס וועט זיין, זונטאג ביסטו געווען א שואל, מאנטאג א שוכר, דינסטאג א א שואל, אדער פארקערט, אדער שוכר שואל שוכר. איז דעמאלטס איז איז לאמיר זאגן, איך זעה ווי די רשש איז מסביר, אז לאמיר זאגן דו גייסט טאקע נישט זאגן אז אז ס'איז בכולה, אבער אויב מען גייט אויב מען קען גיין אז די גניבה ואבידה גייט ביסטו קיינמאל נישט געווארן אויס מחיוב אין קיינע פון די cases און ממילא איז סיי דו גייסט גיין מיט די ערשטע איבעיא וואס דארט שאלה נאך שכירות יא אונז האבן געזען אין די ערשטע איבעיא אז אויב דו ביסט ערשט געווען א שואל נאכדעם ביסטו געווען א שוכר איז למעשה ס'זעט אויס אז אז די בעלים transfer ט יא יא. און וואס איז אין אזא case, אדער אין די פארקערטע case, וואס איז אויב ער איז געווארן אינצווישן און נאכדעם איז ער געווארן נאכאמאל א שואל? לאמיר זען וואס די גמרא איז מסביר. אם תמצא לומר לא אמרינן כיון דשייכא במקצת כמאן דשייכא בכולה דמי, שאלה בבעלים ושכרה שלא בבעלים וחזר ושאלה מאי, הדר אתיא ליה שאלה לדוכתא, דעמאלטס אפילו לגבי אונס, ער צוריק קומען דיין, יא יעצט בין איך געווארן, לגבי אונס ביסטו געווארן אויס די רגע וואס דו ביסט געווארן א שוכר האסטו פארלוירן דיין שאלה בבעלים אויף די אויף די אונס, ווייל יעצט ביסטו א שוכר. יעצט ביסטו געווארן נאכאמאל א שואל. איז דיין גניבה ואבידה וואס דו ביסט געווארן, איך האב עס די שאלה דא, וואס איז געשען דא איז אזוי, אין די ערשטע איבעיא איז ער געווען א שואל נאכדעם א שוכר. איז אונז האמיר געזאגט אז ס'איז מסתבר אז ער בלייבט נאך אלץ ווייל ער האט נישט באקומען קיין נייע חיוב גניבה ואבידה. למעשה יעצט איז ער שוין פטור פון אונסין. יעצט ווען ער ווערט דינסטאג נאכאמאל מחיוב באונסין, איז ער א נייע שואל און דער שאלה איז שלא בבעלים. אבער זיין גניבה ואבידה קען זיין איז יא בבעלים. so די גניבה ואבידה גייט מיטשלעפן די שאלה ווייל עס איז דא א אנדערע שאלה ווי ס'פאלט צוריק צו אדער נישט. או דילמא איפסקא ליה שכירות ביני ביני, און וואס איז פארקערט זיך וואלן זיי חזרו מאי מי אמרינן אסרי ליה שכירות לדוכתא, או דילמא איפסקא ליה שאלה ביני ביני, תיקו. און פארשטייט זיך די זאכן דארף מען גוט אויסקנעטן, ס'איז דא א גרויסע תוס' דא, אבער יא.